Бирӕвӕрсыг курдиат ӕмӕ алӕмӕты хъӕлӕсы хицау Ӕлбегаты Алан бӕрӕг кӕны йӕ фӕндзай азы юбилей. Ныр дыууын фондз азы юбиляр лӕггад кӕны театрӕн. Цымыдисаг курдиат, алыхуызон сурӕттӕ, студенттимӕ архайд. Йе сфӕлдыстадон хӕзнадон хъӕздыг у. Уӕдӕ аивадуарзджытӕн у ӕнӕмӕнг уарзон. Юбиляримӕ фембӕлд Пелиты Сабинӕ. Цӕгат Ирыстоны зӕрин хъӕлӕс, адӕмы уарзондӕр актертӕй иу, йӕ хъысмӕт театримӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый зыдта йӕ сабибонтӕй. Фӕлӕ кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд ӕй театр дӕр йӕхӕдӕг бацагуырдта. Афтӕмӕй та ахуыр кӕнынмӕ фыццаг историон факультетмӕ бацыд. Цалдӕр азы дзы фӕцис, фӕлӕ зӕрдӕйы арфы уӕдмӕ курдиаты талатӕ сӕхиуыл схӕцыдысты. Басаст фидӕны историк, актеры дӕсныйады гӕнахы цур. Афтӕмӕй дзы йӕхи иуварс нал айста. Ӕмӕ ныр Ӕлбегаты Аланы нӕ республикӕйы зоны алы адӕймаг дӕр. Уыцы азтӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, амондджын азтӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты Мӕскуыйы Щукины номыл институт каст чи фӕци, уыцы рауагъдонтӕ Цӕриаты Валерӕ, Бесолты Лидия ӕмӕ аивадон разамонӕг Галазты Земфирӕ, дзӕнӕты бадинаг, Мерденты Юра, нымад сӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ никуы фӕуыдзынӕн, стӕй сын мӕ зӕрдӕйы цы бузныг ад зӕгъын ис, уый дӕр мӕ бон ныхӕстӕй зӕгъын нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон махӕй нӕ арӕзтой, цӕмӕй ма нӕ саразой ноджыдӕр иу Тӕбӕхсӕуты Бало, йӕ Саламты Къола, йӕ та ӕндӕр исчи. Уыдон гом кодтой мах нӕхицӕн, цӕмӕй мах нӕхирдыгонау бакӕсӕм театрмӕ, цӕмӕй нӕхирдыгонау ракӕсӕм цардмӕ, нӕхирдыгонау акӕсӕм дунемӕ, цӕмӕй райгом кӕной ӕрмӕстдӕр нӕхи миддуне, цӕмӕй макӕй хуызӕн уӕм, ӕрмӕстдӕр нӕхи хуызӕн. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры сценӕмӕ ӕрбакъахдзӕф кодта дыууын фондз азы размӕ. Йӕ сӕнттӕ иууылдӕр баст уыдысты ацы ранимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын алы куыст дӕр у сыгъдӕг сыфы хуызӕн, алы ног роль дӕр ын райдайы ног къахдзӕфтӕй, уыдон та Аланы загъдау ссарын фӕхъӕуы. Дыууын фондз азы размӕ Ирон театры ӕрбаййӕфта хъуыстгонд артистты Икъаты Мӕирбег, Саламты Къола, Бекуызарты Уарзетӕ, Хъантемыраты Терезӕ, Сланты Къоста ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты. Каст сӕм, уыдта сын сӕ алы фезмӕлд, хъуыста сын сӕ алы ныхас дӕр. Абон се ппӕтӕй дӕр у тынг бузныг. Уыцы артисттимӕ иумӕ иу сценӕйыл рахиз, уый стыр фӕлварӕн у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр мӕ къӕхтӕ зыр-зыр кодтой, кӕмдӕр мӕ хъӕлӕс афтӕ нӕ уыдис, фӕлӕ мӕхицӕн уый уыдис стыр скъола, ӕнӕмӕнг стыр скъола. Алы къахдзӕф дӕр, мӕ алы рацыд дӕр, мӕ алы сулӕфт дӕр, мӕ алы ныхас дӕр баст уыдис уыдонмӕ. Стӕй мӕм абоны онг дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ мах сценӕйыл куы фӕхъазӕм спектакль, уӕд кӕд сӕхӕдӕг нал сты, уӕддӕр сӕ удтӕ баззадысты ацы театры. Нӕ йӕ зонын, кӕмдӕр галеркӕйӕ, кӕмдӕр кӕцыдӕр рӕттӕй махмӕ фӕкӕсынц спектакльмӕ ӕмӕ нын аргъ кӕнынц ӕмӕ нӕ фӕстӕ кӕй ныууагътам ӕмӕ адон та цӕмӕн бӕззынц абон. Театры Ӕлбегаты Алан ахъазыд фӕндзай спектаклӕй фылдӕры. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хатт ӕвзаргӕ дӕр нал фӕкӕны, йе рвылбоны цард ӕви театры ӕрвиты фылдӕр йӕ рӕстӕг, уый. Артисттӕм бирӕ рольтӕ ахъазы, фӕлӕ дзы алкӕцы уаз бынат нӕ бацахсы зӕрдӕйы. Ӕндӕр хуызы рӕсугъд ныхӕстӕ чи кӕны, уыдонимӕ Ӕлбеджы фырт разы нӕу. Ӕз сценӕмӕ куы рахизын, уӕд дзы фыццагдӕр фӕарын, цӕмӕй мӕхимидӕг цыдӕр ног ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕнон, цӕмӕй залы бадджыты цӕстыты фенон цыдӕр цӕхӕр. Уый та аразгӕ вӕййы уымӕй, ӕмӕ мӕхи цӕстыты цӕхӕр куы нӕ уа, арт куы нӕ уа, уӕд залы чи бады, уыдоны цӕстыты ӕз ницы фендзынӕн. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр алы артистӕн дӕр у Театрдзауты цӕстыты цӕхӕр ӕмӕ сӕ къух ӕмдзӕгъд, стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ уарзт. Куы зӕгъон, мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр кӕй айстон, уыцы сурӕттӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, Хуыгаты Георы ӕвӕрд спектакль «Уынгты лӕппу», Антониойы роль, Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шекспиры Гамлет, Дзуццаты Тамерланы ӕвӕрд, Альбер Камюйы Калигула, Гӕлӕуты Аслӕнбеджы ӕвӕрд спектакль. Абон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕйы стыр бынат бацахста Шекспиры Ричард ӕртыккӕгӕм, нӕ аивадон разамонӕг Уалыты Гивийы ӕвӕрд спектакль. Бирӕ не сты уыцы сурӕттӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы сӕ фӕд ныууагътой. Тынг зынаргъ роль у Плиты Грисы Чермены Хъӕссӕйы роль. Албегаты Аланы курдиат афтӕ бирӕвӕрсыг у ӕмӕ йын театры былтӕй акалд сӕрмагонд бынат йӕ зӕрдӕйы ахсы радио. Зӕрдӕргъӕвдӕй дзы фӕкуыста 12 азы. Уым дӕр фӕлмӕн ныхасӕй ӕрхъуыды кӕны йӕ ахуыргӕнджыты Мамсыраты Тасолтан, Кочынаты Наташӕ ӕмӕ иннӕты. Арӕх йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууынц Газайты Зояйы радиоэфиртӕ дӕр. Канд фӕллойадон скъолайы не сты, раст ын царды цалх йӕхицӕн ном кӕнынӕн цы фӕндӕгтыл хъуамӕ тула, уый амыдтой. Уый уыдис тынг цымыдисаг куыст, уымӕн ӕмӕ ды адӕмы нӕ уыныс, дӕу дӕр ничи уыны. Ис дын ӕрмӕстдӕр хъӕлӕс ӕмӕ дӕ хъӕлӕсы фӕрцы хъуамӕ адӕмӕн цыдӕр хъусынгӕнинаг фехъусын кӕнай. Дӕ хъӕлӕсы фӕрцы хъуамӕ раргом кӕнай цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ адӕмӕн. Дӕ хъӕлӕсы фӕрцы саразай афтӕ, цӕмӕй радио ма ахуыссын кӕной, фӕлӕ йӕ гыццыл фӕхъӕрдӕр кӕной ӕмӕ дӕм ӕрхъусой. Никуы йӕ ферох кӕндзынӕн. Абоны онг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон радио кусын куы райдыдта, уӕд йӕ фыццаг ныхӕстӕ, стӕй абоны онг дӕр йӕ фыццаг ныхӕстӕ вӕййынц Дзуры Дзӕуджыхъӕу, кусы Цӕгат Ирыстоны радио. Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у авд сахаты ӕмӕ 10 минуты. Албегаты Алан ныр ӕнтыстджынӕй йӕ зонындзинӕдтӕ уары фидӕн актертӕн у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты ахуыргӕнӕг, стӕй театралон аивады кафедрӕйы разамонӕг. Фыццаг бакастӕй дӕр Аланӕн йӕ бон у курдиаты цӕхӕр фенын. Цӕмӕй уый ма рмынӕг уа, уый тыххӕй йыл курдиатджын ахуыргӕнӕг йӕхи уды цӕхӕрӕй ӕфтауы. Бирӕ ма йын бантысӕд. Пелиты Сабинӕ, Хъотайты Мария, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.